Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatha mbaĩ ya Mũkamba kana nĩ nũthũkũmĩte kwa kĩthito kwĩanana na mawatho ala wanenganaa ĩvindanĩ ya campaign, na sekta sya vata sya silikalĩ ta ũiiti, kĩsomo nilũngalĩte nesa kĩũthũkũmi, o ũndũ ũmwe na mĩvango mĩnene ya maendeeo ĩla wathanie yonthe nĩyĩendee nesa na ena mũĩkĩĩo nthĩ nĩ kwaĩla kĩ-ũtongoi na kĩ-ũkwati. Mũsumbĩ Ruto, ũla wakomana na makili ma ateti na asomi, o ũndũ ũmwe na atongoi kuma Ũkambanĩ, ũmbano ũla watwaiwe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kũneenanĩsya maendeeo ma Ũkamba, nĩwalũmĩlya aingĩ ma ateti nthĩnĩ wa ũlei ala maendee kũvũa mĩlatĩ ya silikalĩ mayĩ na wendi mũseo kwa mwene nthĩ. Benjamin. Wacha rais wetu atuonyeshe. President William Ruto akomanĩte vaa State House na makili ma ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba katĩ wa syĩndũ mbingĩ kũsola ĩũlũ wa maendeeo ma ĩlembeta yĩĩ. Nĩwavũthĩĩsya wasya wa ndongoi sya ũlei ila syĩthĩĩtwe iinyaĩĩkya ũvoo wa ũvalũku wa silikalĩ kũkony'a ũtongoi na ũthũkũmi. President Ruto ewete na mũĩkĩĩo mũnene Kenya yĩendeea nesa na nĩkũũngama vyũ ungu wa ũsumbĩ wake. We are a great nation. Let nobody tell you negative things about Kenya. This country, I have so much belief in this country. I have so much faith in this nation. I would not know what to do in any other nation. But this one, I believe in Kenya. Mahali tulikuwa, mahali tulipo, mahali tunaenda, kwa mapenzi ya Mungu, nchi hii itabadilika. Kwĩanana na President nĩ kana silikalĩ nĩseũvĩtye ũkwati wa nthĩ kwaĩlya lato wa silingi, o ũndũ ũmwe na kũkĩlya uchumi wa mwene nthĩ katĩ wa syĩndũ kauta kũisyaanĩw'a na maũndũ ũndũ mailyĩ ilika ũtongoinĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtu. I want to thank God that today we are reaping the benefits of the sacrifices that we made. Ile inflation tulikuta ikiwa 9.6% in 2022, leo it has come down to 3.5%. Ile exchange rate ya dola ambayo ilikuwa imefika 165, 167, leo imekuja chini, iko 128, 129. In fact, the Kenya shilling became the best performing currency in Africa because of the things we have done. This is not William Ruto saying, this is financial institutions saying it. Nĩwalũmĩlĩĩlya mĩvango mĩnene ya silikalĩ ĩla ĩteũngamw'a kana kũvĩngĩĩswa ta wa nyũmba sya thooa mũnini nĩyĩtĩkĩlĩkĩte nĩ mbaĩ syonthe me vo ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Among the people I was giving keys in Mukuru, I think almost 300 of them come from Ukambani. Go and ask them. Mwende muwaulize. Watu ambao walikuwa wanaishi kwa matope, ile maji ya sewage, na wanaruka juu ya sewage wakienda kwa nyumba. Nyumba inavuja, haina stima, haina maji, haina choo, haina chochote. Today, they are living on a decent house, on third floor, 10th floor, you know, in the city of Nairobi. Sio msituni. Halafu unakuta kuna watu wanauliza maswali, "Hawa watu mbona serikali ina..." Eh? Wewe unataka kufanya argument na watu wako, watu familia 10 wanashare pit latrine. You want to have an argument with them? Wewe Mungu amekujalia huko kwako na choo tano. What kind of a person will you be? Eh? Utakuwa ni mtu wa aina gani to enter into that kind of argument? Hapa, hapa, rais. Na kwĩanana na President Ruto, nĩ kana maũndũ ma kĩsomo na ũiiti oyu mena kyeni kingĩ kuma osa ũtongoi, vala wathana kũthesya sekta ii no kana kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩwaendeea kũunĩka. Tumenyorosha mambo ya CBC. Ilikuwa watu wanachanganyikiwa, sasa hii JSS itakuwa primary, itakuwa secondary, itakuwa wapi? We have settled and we have hired 76,000 teachers. End of this year, I will hire another 24,000 teachers to make it 100,000. By 2027, 30% of the teachers teaching in Kenya will have been hired by this administration. And NHIF, the highest registered people in NHIF was 8 million. The highest registered number of Kenyans. Today, under SHA, we have 22.5 million Kenyans registered. Leo, hata yule mama mboga, for the first time, anaweza kulipiwa pesa akienda hospitali na SHA if they are registered. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.